ahantu hari Imana na shetani yamaho. Ivyo mwame mubizi. Urabona avuga ngo abarundi basiba kurima ntibasiba kuvuga. Bacavuga ngo ndashobora kubahagarika ntibasubire gukora bose bagume kubihuha. Ugacuguma bakubita ibihuha bagaca basiba gukora inzara igaciba ejo nk'ubu usivye gukora ngo uriko wumviriza igihuha bimwe bita ngo bisumba kivi. Ejo ugasonza ugaca widodoma ngo ndashonje. Kandi ari wewe waretse gukora kubera umuntu yavumenya ati abarundi basiba gukora ntibasiba kuvuga. Mugabo abarundi baragerageje guhanura abandi barundi. Baravuze bati uja kuba mu Burundi agira amaso ntagira amatwi. None kubera iki twaciye tumera amatwi maremare kuruta aho gukanura maremare. Umuntu akubujije gukora umenye yuko ari umwasi wawe kuko ashaka kuzosonza ejo kandi ushonje ejo niwe azoza kukubwira ngo horaba inzarira kwisha ngo none nk'ubu ngubona wewe ngo uzobaho gute. Ariko nagira ndabasabe ntagira umuntu azosubira guhahamuka ngo yumvise ibintu we vuga ivyo wabonye. Kandi urumva umuntu akubwiye ikintu nawe ugacuka ijana n'igihugu umufashije ahubwo akikubwiye cugira y'amaso urabe atacubonye ucavuga uti wampenze mwereka. Nico gituma rero nagomba kubaremesha kuko ahandi mubandanije ivyo mwumviriza ivyo ejo tuzosonza twame twicaye ya makungu yoje kudufata mugongo n'Imana ifashe wifashije utifashije nazoronderwa bakungu bazoza kugufasha. Nico gituma rero abarundi mwese twigire ku kivi kuko Imana yaratugiriye neza iduhe ibikwiye byose byotuma dushobora gutunga kandi yaduhaye n'ubwenge. Abarundi ni incabwenge zikomeye ubwo bwenge bwacu tubukoreshe kugira ngo igihugu cyacu tugiteka hamwe n'amakungu yose azohurumbira kuja mu Burundi.